Аиԥылара аартуа Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба арҵаҩцәеи аҵараусбарҭа аусзуҩцәеи арҵаҩымш рыдиныҳәалеит. Бзиара шәымаз, ҳҭырқәтәыла ҳарҵаҩцәа. Саргьы ишәыдысныҳәар сҭахуп ҳарҵаҩцәа шәымш, шәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Ҳалагап аусура. Апандемиа иахҟьаны ари ашықәсазы ашколқәа рҿы аусура акыр иуадаҩхеит. Аиҳараҩык дистанциала рырҵаҩцәа рыҽрымардон. Ус шакәызгьы, цәыббрамзазы ашколқәа рышәқәа аадыртыртә еиԥш алшара ҟалеит. Сынтәа актәи аклассқәа рахь ицаз рхыԥхьаӡара 840-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Аҟәа ахадара ацхыраарала ашколқәа рҿы арҵаҩцәа иҵегь рыдыркылартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Уи иабзоураны актәи аклассқәа рхыԥхьаӡара иацҵан, ахәыҷы рацәа ахьтәаз аклассқәа еихшан. Иара убас абиблиотекақәа рҿы аинвентаризациа мҩаԥган, ирыцлеит арҵагатә шәҟәқәа. Ашколқәа рҟны асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит, антисептик рхы иадырхәоит иҩнало зегьы. Арҵаҩцәа ракәзар, атема ҿыц акласс ӷәы аҟны ианеиҭарҳәо ада, ахәыҷқәа ианрыдгыло асабрада рҿадыршәуеит. Ҳара, шәареи сареи, абар шьҭа хәымчыбжь аус ицаҳхуеит, цәыббра 1 инаркны ҳусура уи даҽакын, нанҳәа 20 инаркны, аҭакԥхықәра ду иаҳгаз, иаҳзнагӡама, иҳалшама, иҳалымшама, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу апроблемақәа зегьы ҭаацәашәала абас аиҿацәажәара агәаҳәара иман ақалақь ахада, убри азыҳәаноуп иахьа абри уа аиԥылара зымҩаԥаҳгаз. Иахьазы аҿкчымазара иахҟьаны акарантин рылаҳәоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Мчыбжьык ашьҭахь уи аусура иалагоит. Аҳҭнықалақьтәи ашколқәа реиҳабацәа доусы рҵараиурҭаҟны ахәыҷқәа ашкол раҭаара астатистика ааргеит. Уи излаҳәо ала, ашколқәа ирҭаауеит 60 инаркны 80% рҟынӡа аҵаҩцәа. Ашколқәа жәпакы рҟны ҿырҳәалатәи амаҭәарқәа адәаҿы аҳауа цқьаҿы имҩаԥыргоит. Апарк ҳамоуп, аҳауаҿы ҿырҳәалатәи аурокқәа мҩаԥаҳгоит, ацқьара ҳацклаԥшуеит, нас ахәыҷқәа рҿгьы рхымҩаԥгашьа, аҩны имҵасӡакәа имтәо, рҭелқәа иахьрыдтәало, шаҟа ирацәаны аспорт ҟарҵо, шаҟа аҳауаҿы иҟоу, убри ишырзеиӷьу рзеиҭаҳҳәо длымкаауа. Егьыс ахәыҷқәа 50-60% ныҟәоит, аха ҳара иҳамоуп аконтингент, аспорт иалоу, аус зуа, насгьы аколлеџьқәа ирҭоу. Урҭ ахухыр, 50% иныҟәоит, ишәаӡом, иҳмаҷуп, уи азыҳәан инеихша-ааихшо адистанциа ҳкуп, ашәарҭара аӡам. Ашколқәа реиҳабацәа еицҿакны ирҳәеит аҿкчымазара аҽацәыхьчаразы аԥҟарақәа зегьы ишрықәныҟәо, адистанциатә ҵарахьы аиасра хәарҭара шалам наҵшьны иалыркааит. Беслан Ешба ашколқәа реиҳабацәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит имариам аамҭазы ахәыҷқәа аҵарадырра рыҭаразы имҩаԥырго аус азы. Иара иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахадара ашколқәа русуразы ақәҵара анрыдыркыло арҵаҩцәа ргәаанагара ишазхәыцуа. Иахьа иҳаҳаз ала, аканикулқәа ҟалаанӡа ашколқәа раркра аҭахӡам ҳәа сахәаԥшуеит, иҳәеит Беслан Ешба. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура.